Takuk birumuni Tripura ni mangkathai khutbaimani yagolo haino hai thanglai phika Korbuk Press Club ni adong rok titomugo koktumani bisingtwi sawi manmani sikli khoroksa Kanchan Bati Tripura mungui lekha porimang mokol noyang ni thangka hanai khanawi togui thanglai titomuk phaisingo waisa sek boni mokol operation khlailai nailayano lukurokni chubachubai hinai bebak data collect khlaibemani yagolo Korbuk Press Club ni adongrok haino hai naituk laipika charai busa bisa ni simin bichichi tham omorni charai rokno tamani bagi hinki buskang jorao Durga Puja phai tongo ganang role buba khlai tongthoklayana piaba chini tipasarok richum khurei kisik lalangkhe matongano hanai abroni bagi Bukhuk anenya debrma Korbuk Press Club rokno samani tongo bo khuri rokno chubanai hanai aboni bagai no Korbuk Press Club rok mung thumlai kha charai rokni borokno Durga Puja ni ri Kwtal chum Kwtal ronani bagai aboro tabuk buskang 5 October 2024 ni salmariwo Bukhuk anenya debrma te Korbuk Press Club ni chaitobung bai bakna thangai tongo itomugo 싫어. 아이고 나가 거야.